na tan tiffin kan siam zo le ta apa ke Gracie angai te Samuela momoi te le isaktea can you give isaktea artui du vela wa chu bangani artui mautoi marchamu ne na chicken powder te black pepper te chuan alu chop purun sen le bakor pol ar sa thing ania chuan artui kan abak chui dong ka pickle ka pa ya marcham chuan ai na ka kan ni bak chu an kula hian chaw lo pai an phal lawa sa pai hal box si lawa ti de ngar hi ni mai chuan pineapple hi isaka chaw torania chi ka al saka chuan hi tan a hlom top ani chuan hi salad pangai top ania chuan hi changkha chhum sok ani apa hi changkha pai ti rangai chuan hi beloi ra chhum top ania hi fangra marchamu le tel le chi le nga Manipur sengmai ngari anti angkha le ajinomoto ke chuan artui sunny side ta pangkha nia kan top chi chunga phul chuan alu chop le hi kawai baden siam ve ania alu te ziklum te beloi ra te chuanin tumbu te purun var so thing purun sen sangharep chuanin chi le chicken powder le nge dang ka tel the ka soi the ne la omen chu zong chu ni in ka sha kha kukara ka phit min tira chuanin hei tikwan ama khu koi min voi ni ka phit tira chuan ti han ka chok ama khan tikwan lo koi mai ni tui don lu tuk kalau siam chanang ti hian kan lo siam zo ta kan tiffin siam chu hi kan te ber tiffin ani kg1 ania kumnga ania anni hi an skula hian chaw pai lawan phal lawa amai ro chu kg1 te hi chu du pai thian tia sa te po lace te po chuan vo in chu nugget chuan hi apa tiffin kha ania ka soi fa vek to kha ania chuan hi moi te tiffin hi marcha hi marchamu le chibung le chicken powder le tel chi tlem len mix ani chuan hi Gracie angai te le keima ani zong hi ni voi ne chang hianin kan Facebook page a hian tiffin idea kan ron ti lang to dona chu vo in a changa tiffin idea lo en char thei don ani series kan ron ti chuak charang